kula panjenengan sedaya beto manfaat barokah di dunia hatta akhirah. Allahumma amin. Iki rutinan Sabtu Pahing niki biasa maos Arba'in Nawawi sampai hadis yang kelima nopo yang keenam kalau wingi. Lan niki ngalap barokah bulan Maulid. Niki boten kula waosaken Arba'in Nawawi, tapi niki kula waosaken Qit'an ni'matul kubra 'alal alam fi maulidi sayyidil alam. Nikmat besar bagi dunia atas kelahiran Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi lahir Kanjeng Nabi niku nikmat sing ageng kangge kula lan panjenengan sedaya. Nah, ngerti lek kapan niku nikmat ketika kula lan panjenengan sedaya memahami sosok-sosok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-wujuh dari segala sisi. Tiang ngerti manfaatnya sesuatu niku lek kapan memperdalam niku. Sampah niku berharga nggih kangge pemungut sampah. Bagi bukan pemungut sampah niku problem. Yang ngerti kalau sesuatu itu bermanfaat orang yang menggeluti di bidangnya niku. Dan niki sebagai apa jenenge referensi mawon. Ini selama niki pikiran kula lan panjenengan sedaya pun kali perkara-perkara sing boten bersumber saking para ulama, sehingga majelis-majelis kaya ngeten iki menjadi penting. Mas Aril niki Gus Aril niku pun terbiasa lek ngadeg niku menyanyikan Indonesia Raya. Nah, jadi dikembalikan ingatan itu kepada Mahalul Qiyam kan. Kowe ngadeg Indonesia Raya mek ya halal waton. Niki diling meneh lek kapan niku nggih termasuk dianjuraken supados kula lan panjenengan eling tradisi-tradisi kebiasaan-kebiasaan sae sing dipun aturaken dipun tontonaken dening kiai-kiai kula lan panjenengan saya guru-guru kula lan panjenengan saya pada waktu-waktu yang lampau. Para hadirin niki setunggal kula waosaken keterangan-keterangan ulama yang terkait kalih maulid. Siji, qala Abu Bakrin Siddiq radhiyallahu an man anfaqa dirhaman ala qiraati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam kana rafiqi fil jannah. Kedawuh sahabat Abu Bakar, sapa sing memfasilitasi pembacaan sholawat, sapa sing memfasilitasi pembacaan sholawat bisa dadi koncone Kanjeng Nabi, dadi koncone sahabat Abu Bakar tenggene swarga. Nah, sahabat Abu Bakar niku ring pertama di Rasulullah. Iku fasilitasi ya melok Abu Bakar. Modali gak usah melok perang angkat senjata, tapi modali namung memfasilitasi maca sholawat. Nah, menicek gelem kengkonan boleh. Boten niki referensi lah paling. Sing nomor kali waqala Umar radhiyallahu an man azzama maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam faqad ahyal Islam. Sapa wonge sing ngegungno hari kelahiran Kanjeng Nabi, maka dia termasuk orang yang menghidupkan Islam. Jadi menghidupkan Islam di antaranipun nggih maulid kaya ngeten iki. Anu boten enten tulisane majelis maulid terus mriku enten biliat enten remi. Lah iku lah tidak ada lawan lah. Sehingga di situ ada syiar Islam itu. Nomor 3, waqala Utsman radhiyallahu an man anfaqa dirhaman ala qiraati maulid Nabi fa annama syahida ghazwata Badrin wa Hunainin. Barang siapa yang memfasilitasi pembacaan maulid, maka dia sebagaimana orang yang hadir di perang Badar dan perang Hunain. Perang Badar itu perang yang paling fenomenal. Perang yang paling perang pertama kali dan paling fenomenal karena Kanjeng Nabi bolone mek 313 313 bukan 212 kayak 313 harus berhadapan dengan 1000 lebih
Tapi ewo semonten kemenangan itu di pihak Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kenapa? Ternyata kajiannya kena apa Kanjeng Nabi waktu itu menang. Bolone mek titik 313 lawan 1000 lebih. Al-Quran mengabadikan dengan kalimat kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsiratan. Betapa banyak kelompok minoritas yang mampu mengalahkan kelompok mayoritas. Modal utamanya apa? Keimanan. Bahasa keseharian keyakinan, optimisme. Optimisme niku penting. Oleh wong pesimis juga oleh. Masih yo perang kali ijen wis bismillah sapa bolone Gusti Allah, sapa bolone malaikat. Maka Allah akan menurunkan junudun lam tarauha, pasukan-pasukan yang tidak kasat mata. Dan ini bukan mistis, ini bukan sesuatu yang impossible, bukan sesuatu yang tidak mungkin. Mengencangkan keyakinan, menguatkan keyakinan datang Allah Subhanahu wa taala. Niku sing dados sebab nuzulu rahmatillah, mudune rahmati Allah Subhanahu wa taala. Kudu duwe keyakinan sing kuat. Mboten oleh pesimis. Nomor 3, wa qala Ali radhiyallahu an wa karramallahu wajhah man azzama maulidan nabi sallallahu alaihi wasallam wa kana sababan li qiraatihi la yakhruju minad dunya illa bil iman wa yadkhulul jannata bi ghairi hisab. Barang siapa yang memfasilitasi maca sholawat, memfasilitasi membaca maulid, maka dia tidak akan mati kecuali dengan membawa iman. Wa yadkhulul jannata bi ghairi hisab. Dia masuk kelompok rombongan orang-orang yang masuk surga tanpa hisab. Tanpa hisab itu tanpa diaudit lah. Tanpa diaudit pokok kelompok ketok potongane tok itu langsung dipersilakan mlebu swarga. Wong ruwet-ruwet kok minggir dhisik. Lagi ternyata modalnya kayak gitu. Enggak. Diaudit ngenteni audit tok iku antrian audit iku mau ndredeg lho. LPG. Guru malih lek pun pelaksanaan. Nah niku ternyata yang memfasilitasi maulid, memfasilitasi membaca sholawat kados kaya ngoten. Wa qala Hasan Al-Basri niki, Hasan Al-Basri niki generasi tabi'in, generasi setelah sahabat. Wa qala Hasan Al-Basri waditu law kana li mislu jabali uhudin dzaban fa amfaqtuhu ala qiraati maulidin nabihi wa sallam. Seandainya aku duwe gunung, aku duwe emas sak gunung Uhud, maka akan aku gunakan untuk memfasilitasi pembacaan sholawat. Hasan Al-Basri. Tapi Hasan Al-Basri mboten baca emas sak gunung niku. Nah, berarti kok Mas Halim montore didol guys selawatan. Catulin. Selawatan kabupaten. Paling enggak kan ngeten-ngeten niki ya membangkitkan kesadaran kula lan panjenengan yo. Beragama iku cek kendel ngoten. Waqala Junaid Al-Baghdadi, Imam Junaid Al-Baghdadi niku sing terkenal iku qaddasallahu sirah man hadara maulidan nabi wa adzama qadrah faqad faza bil iman. Barang siapa yang menghadiri majelis sholawat, majelis maulid, maka dia akan memperoleh keimanan. Wa qala Ma'ruf Al-Karhi qaddasallahu sirah man hayya atau aman li ajli qiraati maulidin nabi alaihi wasallam wa jama'a ikhwanan wa auqada sirajan wa labisa jadidan wa tabakhkhara wa ta'attara ta'ziman li maulidin nabi hasyara yaumal qiyamati ma'al firqatil ula minan nabiyyin wa kana fi a'la illiyin. Ma'ruf Al-Karhi dawuh barang siapa yang memfasilitasi pembacaan maulid, pembacaan sholawat, kemudian dia mengumpulkan teman-temannya, undang-undang pecah koncone, wa auqada sirajan menyalakan lampu, wa tabakhkhara nggawe tabakhur, nggih bakar napa jenenge bukur niku, bakar kayu gaharu. Niku pun dianggap niki kate mulai jarang kaya pangan niku. Niku jenenge tabakhur, bukur. Bukur niku nggih kayu sing ada aroma tertentu sing dibakar. Niku kayu gaharu dan itu banyak di Indonesia. Kalimantan dan gene Papua itu diekspor mriko. Diekspor ke Timur Tengah. Ternyata yang banyak menggunakan orang sana. Sing nate mriko teng ngarepe Masjid Nabawi, Masjidil Haram kan nggih koyo ngoten malah cerobonge gede koyo ketele tahu nggih. Niku nggih sing dibakar nggih ngeten-ngeten iki. Kersane mboten beranggapan iki ada nilai mistis, nilai khurafat.
gampang-gampangan ini untuk mengharumkan ruangan. Yo kok by fresh ini lah cara saiki. By fresh gelem tapi kayaknya gak gelem. Jadi titik bid'ah. Terus kan bid'ah kok titik. Soal aroma. Imam Junaid Al-Baghdadi sapa wong memfasilitasi pembacaan maulid, kemudian ngelumpukno kanca-kancane, kemudian gawe pakaian sing rapi, lajeng tabakhur kaya ngeten iki, bakar bukur kaya ngeten iki, mongko besok wong iku dikelompokno kalih Gusti Allah, kloter pertama sing masuk surga. Kloter pertama wakana fi a'lain, di surga bagian tinggi VVIP lah, pokoknya surga VVIP, bukan asal katut, nggih, bukan asal katut. Wong pira gimana? Asal katut kawan kata. Waqala wahidu asrihi wa faridu Imam Fakhruddin Ar-Razi. Imam Fakhruddin Ar-Razi niku sing gadah tafsir Ar-Razi 12 nggih. 12 cilik ya. Tafsir Fakhrul Razi. Ma min sahsin qara'a maulidan nabi ala milkin au burrin au syai'in akhar minal ma'kulat illa dhaharat fihi al-barakah wa fi kulli syai'. Ha niki sing dicekeli Gus Aril niki ngene iki. Barang siapa yang membaca sholawat maulid kemudian ditiupkan di garam atau ditiupkan di beras atau ditiupkan di sesuatu yang lain, maka sesuatu itu akan ketempelan berkah. Nah, iki ilmune nyuwuk niki. Jenengan lek mboten saged nyuwuk wis ngeten iki pokoke diwacana sholawat. Nah, cek ketoke mandi umi iso suwe padahal iki sholawat niku mau ngene iki. Merem-merem Pak Yai. Merem-merem cekelane niku mboten ngawur. Santri niku mboten Apa ngawur. ono saingane ta iki? Harus dikane. Ngerti ilmu ya. Pak Monce wis ready. Pokoke engko lek wis kapan gak kerekrut meneh buka. Konsultan dikeno ya. Rekrutmen gagal ya piye dukun. Perspektif niku. Kenapa? Semakin lama wong sumpah kita bakal kata. Barokah muncul kebaikan. Wa in quri'a maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam alamain faman sariba min dzalikal ma dakhala qalbu alfunurin wa rahmah. Ketika maulid itu, sholawat itu dibacakan kemudian ditiupkan di air, maka barang siapa yang minum air tersebut 1000 cahaya rahmati Allah akan dimasukkan ke dalam hatinya. Apa ya? Hatinya dikai lampu karo Gusti Allah. Lek atiku dikai lampu karo Gusti Allah dadi padang. Lek padang maka bisa membedakan di sepatu di sandal, nggih. Di klosot di bantal, iku lho nggih. Lek kapan atine gak nek padange, wah karo. Nggih. Nggih, bal kedua, bal kodok, bal kandal, bal kokotal gitu, utal kagak sekali. Terus sih umur gak peteng barang ngoten niku. Maka penting membaca maulid, membaca sholawat. Wa in quri'a wa kharaja minhu alfu hillin wa illatin. Lek kapan wong maca maulid, maca sholawat, terus ditiupno ndek nggone banyu, sing ngombe banyu iku mang atine akan dipadangi karo nur lan rahmati Gusti Allah. Wa kharaja minhu alfu hillin wa illatin, akan keluar 1000 hil, 1000 penyakit di dalam hatinya. Hil niku perasaan ndak enak, unek-unek ndak enak. Sing do Al-Qur'an dibacakan dengan Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Ya Allah, ampunilah saudara-saudara kami yang telah mendahului kami dengan membawa iman, saudara seiman sing wis mendahului kita, dimohonkan ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Wala taj'al fi qulubina ghillan, jangan jadikan di hatiku itu ghil kepada orang-orang yang beriman. Ghil niku apa? Perasaan gak enak, unek. Lah niku ternyata terapine nggih kalih banyu sholawat niku. Wala yaftakiru sahibuha. Wala yamutu dzalikal qalb yauma tamutul qalb. Wong sing langgeng maca sholawat hatinya tidak akan pernah mati di saat kebanyakan hati manusia itu mati.
Jadi rabuke pengairane ati niku nggih selawat iku. Wa man qara'a maulidan nabi wa qala Imam Syafi'i niki. Nggih Imam Syafi'i niki lho. Jenis duduk sing Syafi'i ganti imam nggih. Imam Syafi'i. Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan wa hayya atau aman wa akhla makanan wa amila isanan wa sara sababan li qiraatihi ba'atsallahu yaumal qiyamah ma'asiddiqin wa syuhada wa sholihin wa yakunu fi jannatin na'im. Barang siapa yang mengumpulkan orang dan memfasilitasi pembacaan sholawat, pembacaan maulid, maka itu akan menjadi sebab besok di hari kiamat orang itu dikumpulkan dengan orang-orang siddiqin, syuhada dan sholihin. Lah niki napa jenenge dawuh-dawuh ulama pentingnya terhadap membaca maulid, membaca sholawat iku. Muga-muga niki saged menginspirasi kula lan panjenengan sedaya. Lah niki sing kula sering kula aturaken niki waman lazama qira'ata sholawati ala nabi la yahlu jaibuhu minal fulus. Sapa wonge sing ngelanggengno maca sholawat mongko sae gak bakal telat kok. Penting. Amin. Enten dalile. Penting. Enten cantolane dawuh ulama kabeh niku. Mung sering kula lan panjenengan daya termotivasi atau krungu hal-hal yang boten bersumber saking kitab, boten saking dawuh-dawuh ulama, niku akhirnya tergerus keimanan kula lan panjenengan daya. Dimotivasi Mario Teguh mantuk-mantuk dikandani Imam Syafi'i. Iya iku biyen lho. Niki hati-hati lho niki. Ini sudah terjadi pendangkalan dan pengeringan terhadap keimanan kula lan panjenengan daya. Mula sinau niku malih penting, mutolaah niku penting. Masuk macam maulid itu gak ngerti niate. Mulane ulama-ulama iki kiai-kiai lek kapan mulai acara apa? Nawaina alama nawa salafuna sholihun wa alama nawa maisyuhuna wa alama nawa maisyuhuna. Gak ngerti artine, gak ngerti karepe. Pokoke aku niat koyo niate wong biyen-biyen wong saleh-saleh iku. Koyo niate guru-guruku, koyo niate ulama-ulama iku, koyo niate kiai-kiai iku. Pokoke niate kowe nunut, niate nunut. Wong memang gak bisa. Wis nunut iku. Lek diterjemahno bahasa Jawa wis pokoke apa bodoh mosok bodoh sing ngongkon. Mosok bodoh kiai-kiai iku. Lah niru kaya ngene iki menjadi penting. Kayak kenapa? Karena hakul yakin ulama niku kealimannya tidak diragukan, kezuhudannya tidak diragukan, kesolehannya tidak dilakukan. Dan ulama-ulama ketika menuangkan gagasannya, menuangkan pemikirannya tidak hanya bersumber dari referensi ulama-ulama sebelumnya, tapi juga merujuk kepada ilhamal malaikatil muqarrabin, merujuk pada ilham yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui malaikat-malaikat yang dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Terakhir sing kula aturaken, ketika kita dalam hidup ini ingin memperoleh sesuatu yang surprise, kepingin memperoleh sesuatu yang di luar dugaan kita, di luar nalar kita, jauh di luar ikhtiar dan usaha kita, modalnya mek dua. Siji kuwatul iktikad, keyakinan yang kuat. Yang kedua sidqul mahabbah, seneng sing temenan. Kuwatul iktikad, keyakinan yang kuat, kemudian sidqul mahabbah, seneng sing temenan. Inilah yang menjadi manbah, menjadi sumber dari hal-hal yang bersifat wahbi, hal-hal yang bersifat pemberian langsung dari Allah Subhanahu wa taala. Lek kapan Allah sudah memberikan rahmat, memberikan nikmat kepada kita melalui jalur wahbi ini, maka berlaku ketentuan lamani alima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta wala radda lima qadaita. Kalau Allah sudah memberi, tidak ada yang mampu menghalangi. Kalau Allah sudah menghalangi, tidak ada yang mampu memberi. Pertamax mahal, tapi kan gue seneng masih mahal ya tetap ditabrak aja. Coba apa? Lu wis kadung cocok. Lah bagaimana kalau wahbi ini sudah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita? Optimisme dalam kehidupan, keyakinan yang kuat kepada Allah Subhanahu wa taala, keyakinan yang kuat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, gandolan dengan ulama-ulama kita itu, maka madatnya, keberkahannya akan disalurkan dan diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Mungkin itu saja yang bisa saya sampaikan.
menukil dari kitab An-Nikmatul Kubra ini mudah-mudahan bisa menggugah, membangkitkan pikiran dan hati kita untuk kembali mempelajari apa yang ditinggalkan oleh ulama-ulama. Terakhir matur sembah nuwun sanget atas kerawuhan panjenengan sedaya, pangapunten ingkang kuwathah kok menawi enten hal-hal ingkang boten berkenan wonten manah panjenengan sedaya. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo sing anu